edasi. Läks. Rada. Edasi. Hästi. Parem. Edasi. Parem. Hästi. Vasak. Vasak. Parem. Hästi. Rada. Hästi. Parem. Edasi. Parem. Hästi, tublid. Hästi. Tublid indiaabel, hästi tublid, läks. Vasak. Hästi. Hästi, läks. Hästi. Parem. Hästi. Edasi. Hästi, tublid. Läks veidi kinni, läks. Hästi.
edasi, edasi, edasi. Otsa, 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 otsa. Edasi, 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 edasi. Otsa. Edasi, edasi, edasi. Läks. Vasak. Läks. Edasi. Läks, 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 läks. Läks, edasi, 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 läks, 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 edasi, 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 läks, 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 tublid, hästi. Edasi, edasi, edasi. Läks, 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 läks. Hästi. Läks, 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 läks. Edasi, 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 edasi. Edasi, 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 edasi. Hästi. Vasak. Edasi, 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 edasi. Tublid, Viksu. Tublid, Inu. Läks, Vitja. Läks. Läks, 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 läks. Edasi. Läks, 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 läks. Edasi. Tubli, Vigo. Tubli, Viksu. Hästi. Läks. Hopp. Hästi. Läks, läks, edasi, vasak. Edasi, läks, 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 edasi, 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 edasi. Läks, tublid, Innu. Hästi! Edasi! Läks, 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 läks! Läks! Parem, parem! Vasak. Läks.